D'Motivatioun fir mam Mega zesummeschaffen ass am Fong an der Gemeng Bauschelt lassgaang mat eisem Duerfbedeelegungsprozess. An do hu mer si gefrot, wa mer eng nei Duerfplaz maachen, wat do Input wier, well mer do elo op déi nächst Jore ganz vill Infrastruktur schafen. An ech menge wann een op Experte kann zréckgräifen an op Wësse wat hei ass, da soll een dat och als Gemeng notzen. An do war fir eis kloer, dass de Wee Richtung Mega geet. A mer krute wierklech vill Input vun hinnen. Als Beispill op enger Männertoilette anzeriichten, fir d'Kanner kënnen ze wéckelen, dat heescht esou Wéckeldësch. D'Motivatioun ass einfach op dat Wëssen do kënnen zréckzegräifen, wat hei am Ministère ass. Also bäi eis an der Gemeng Bauschelt ass et haaptsächlech ganz vill Informatiounspolitik, ob et elo ass par rapport zu dem Gemengerot, fir eis do méi paritéitesch opzestellen, respektiv op där anerer Säit hu mer en Informatiouns an Debattéierstand elo ugeschaaft an do geet et grad drëms Informatiounspolitik ze maachen, d'Leit ze sensibiliséieren, éischtens op d'Wichtegkeet, awer zweetens och, dass se sech selwer mat engagéieren an eng Hand mat upaken. Also bäi eis hu mer jo domadder ugefongen, wéi et ëm déi Duerfbedeelegungsplaz, dat heescht de Prozess do gaangen ass. An jo, dee Moment, wou ee mat de Leit schwätzt, mierkt een, dass et am Fong immens wichteg ass an oft u Klengegkeeten hapert. Komm encouragéieren d'Leit, engagéiert Iech, iwwereen huet déi nämmlecht Chance. Et geet éiwer éischter drëms, brauch een dat Selbstvertrauen. An ech mengen, do muss een elo weider dru schaffen, fir weider Selbstvertrauen de Leit ze vermëttelen an da grad och fir sech an Zukunft méi paritéitesch dann opzestellen an dat awer och dann duerchzezéien, net nëmmen esou, mir engagéieren eis, mee och herno, dass Resultater siichtbar sinn.